pernah danga barundiang sabalun makan? Ado urang barundiang dalam makan. Itu kan barundiang sabalun makan. Eh, sasudah makan. Barundiang sasudah makan. Jadi, kalau ka barundiang juo awak, jan mangecek dalam awak tangah makan. Sabab beko tacakiak lo baliak. Tantun awak dalam makan tadi, kalau awak bacarito atau mambahas sasuatu di dalam awak dalam makan tadi, dia tahu otak, fungsi otak awak. Katiko awak mangunyah, fungsi otak awak tadi tu, inyo istilahnyo, fungsi otak tu lah tapaso lai. Bapikia tantang masalah ciek, situ maolah makan awak tadi. Kasudahan tantu ndak ado nan sampurno makanan nan awak tarimo tadi. Ado urang makannyo banyak, tapi badan kurih ngarengkeang je. Dek karano, jan tunjuak-tunjuak urang. Awak caliak ka badan awak, tu yang ndak buliah. Tu namonyo sumbang caliak namo. Mancaliak juo ka urang. Ha, baliak ka makanan tadi dia, ya kan? Tu sipaik tak buliah. Kok apo yang didatangkan pangajaran, jan kito caliak ka urang. Caliak ka badan awak. Lah, selanjutnyo dah. Yang kalimo. Selanjutnyo, makan basiso atau barimah. Makan basiso atau barimah. Baa mangko dilarang bana awak makan basiso atau barimah tadi? Tahu payahnyo urang ka ladang mananam padi? Hah? Sampai sakik pinggang. Sampai batahun manunggu padi. Sampai babulan manunggu padi ko masak. Kok iyo bana masak mah, kadang ampo lo. Mode tu bana payahnyo mancari bareh. Kini awak makan barimah-rimah, banyak lo nan kalua pado nan masuak. Ya kan? Barati awak tak maharagoi susah payahnyo mancari pambali bareh tadi. Ya kan? Tu, kalau bisa jan barimah-rimah awak makan. Dan pun, kalau dalam hakikaiknyo, kalau ditibo di agamonyo mah, waktu, istilahnyo, kalau awak makan awak barimah, jadi rimah makanan awak tadi tu, dia tahu, itu dimakan oleh makhluk lain. Jadi awak mampagadang, manasihatkan makhluk lain untuak manggoda awak. Contoh, saripati makanan awak tadi tu inyo nan makan. Daripada barimah tadi. Kasudahan tu mangkonyo awak pacik kanai goda, kadang-kadang lah maleh tu, maleh tu sumbayang, maleh tu baubek baliak. Nah, tu. Dah, lanjut dah. Nan kaanam, maambiak makan nan jauah, manjambau, jambau makanan nan jauah. Cek. Sarupo nyampang awak ado dialek atau mandoa. Ya. Misalnyo awak katuju samba di sinan. Ya kan? Urang di sabalah awak do, kuah. Baduo do. Alamak, urang sadang makan, kuah. Iya. Barati a nan kurang? Tarapik jo sopan santun awak. Kutar awak kecek urang, kurang tarapik. Itu yang partamo. Nan kaduo, tagaduah urang. Urang ka manyuok urang mah, atau urang masuak ka muncuang ka iduang, lalu masuak dari awak ka maambiak samba. Kasudahan cakak nan ka timbua. Yo kan? Kalau tibo urang makan bajamba, pernah Uncu dulu pai ka suatu daerah, jadi di dalam dulang tu ado tigo nasi, satu samba-samba. Buliah awak makan mah, ambiak nasi yang dalam dulang yang dakek awak tu, yang awak batigo urang tu. Samba buliah diambiak di sinan tu lo nyo. Ndak buliah jambau ka tampek urang tu, ka dulang urang tu. Mancaliak urang sakuliliang jo awak. Kiro-kiro awak sadang makan, urang mancaliak awak sakuliliang, lamak ndak parasaan awak? Hah? Raso kan larang urang raso nah. Jadi seperti itulah, manjambau-jambau tadi ndak buliah. Mudaratnyo banyak. Kecek tadi, urang ka manyuok urang, urang ka muncuang masuak ka iduang. Kok ndak masuak ka mato. Kasudahan ka di siku mangko jo urang. Jadi ka mungkin awak sadang makan bacakak. Bantuak kalau sadang makan bacakak tu. Samo jo singo. Caliak singo makan. Makan lah, ado makan lah. Dia samo-samo ngomong tadi kuah. Hanyo makan, mano mau main rumiannyo. Makan kuciang udah tu juo. Lah samo itu kan semua. Yang berikutnya. Makan sambia main HP atau nonton TV. Nah, tu, Cik. Pun sabananyo makan sambia manonton TV atau main HP. Umpamo ko, awak makan, tapi bacik jo. Atau kama kiro masuak nasi ko? Ka talingo apo ka muncuang? Talingo. Hasil tu cari-cari TV mana tu makan. Misalnyo tu nyo sapo ajo urang, atau misalnyo ado sesuatu filem nan agak mangajuikan awak. Huh, kecek takajuik kadang ati gua kau itu kayak duang. Jadi, indak elok dan indak samparono makanan nan awak tarimo. Nah, sebab bah, alam bacabuik tadi, fungsi otak awak tadi tu kalau bisa jan dipaso. Bakarajonyo buliah ciek-ciek. Makan, oi, makan se, wak. Supayo fungsi otak awak tadi tu normal gitu. Tu kadang-kadang banyak urang dek gilo dek karano suko mamaso fungsi otak itu bakarajo. Sambia makan nonton TV, sambia main HP. Sambia makan otak jo. Ya kan? Mambahas masalah jo. Nah, jadi itu yang berarti yang dilarang di sinan tu dek karano ado mudaratnyo di sinan. Berikutnyo. Basindau lapeh. Basindau lapeh. Kecek Bang Nanda tadi, siap makan tu. Urang mandanga dari apo mah, urang mandanga dari lua, kiro-kiro a nan makan kiro. Kecek urang kok jawi je nan digorok urang di balanguang di balakang. Kiro urang siap makan kiro. Nah, berarti lah samo jo bansuak gitu. Itu yang partamo, nan kaduo kok bedo lo samba ko jariang jo patai. Ndeh. Ibai lo sindawok di muko urang, kayak kasudahan lo tadi mah tibo Pancasila ka muko. Tahu Pancasila? Tahu. Ah, kuah. Kecek urang mah tibo Pancasila limo itu mah. Ka pipi awak. Dek karano languak labuan jariang belo sindawok kare-kare gitu. Jadi tak basopan santun, wak. Ya kan? Ndak ado sopan santun, wak. Apo lai? Maambiak makanan balanjuang. Maambiak? Makanan balanjuang. Ah. Maambiak makanan balanjuang-lanjuang. Makasuik balanjuang tadi, bahanjuang satinggi anjuang. Makanan tadi, misal ko piriang ko. Yo kan? Oh, namo sapo ko? Kiro-kiro awak makan sabanyak tu, awak latak nasi awak, nampak jo urang kiro-kiro, ah, cek urang. Hah? Sangok. Akok. Raso indak cangok beda jo akok. Kalau cangok ko mah, ah, iko nyo makan eh, iko nyo makan eh, iko nyo makan eh. Kalau akok tadi tu, maambiak ko sadolah nyo latak di situ ko. Itu beda. Kalau cangok tadi tu mah, liek ado jo nan nampak nyo bae jo. Kalau akok tadi ko, sado nan ado nyo masuak ka siko. Ampian samo nyo, ndak bara beda nyo sabananyo. Jadi, hakikaiknyo nampak jo urang awak tu adolah akok bantuak indak ka dapek. Bantuak indak ka dapek dek awak nasi, apo tadi ko makan tadi tu. Nah, siap tu, atau nak mudareknyo awak makan basanjuang tinggi tu. Kalau lah makan lah kanyang paruik ko mah dengan makanan tadi tu, tambah lo tambuah sanjuang tu lo baliak. Ha, kiro-kiro mah lah kanyang paruik ko lah tarangar duduak dek ka. Ah, cubolah ngadiak-ngadiak mah tu. Ah, putuih buliah urek paruik. Ah, kasudahan sakik nan dapek. Sebab, ah, kalau kata Rasulullah, segala sesuatu yang berlebihan tu adalah mengundang mudarat. Nah, selanjutnya. Dulu makan sabalun disilahan. Jadi, maksud silahan tadi tu bukan silahan silakan. Jadi, sabalun urang mampersilakan awak makan, ajan bakecek tadi, ajan baambiak se, kuah kebiasaan yang pernah ambo caliak, mungkin ado juo jo nak ramai. Walaupun awak lah maanggap rumah tu rumah awak atau dunsanak awak, atau rumah nek mamak awak, atau rumah dunsanak awak, tibo di rumah, sungkak tuduang maambiak se. Ko tak batanyo ke ka urang ko doh, lah makan urang di rumah apo alun? Atau nasi sia nan baratakan di sinan, atau kok nasi urang gaeknyo di sinan? Atau awak minsanok sanduak se model tu? Jadi kok berang urang ka awak, dek karano awak ndak punyo sopan santun. Lah sudah tak baco assalamualaikum, cak tu bukak tuduang urang. Urang pambukak tuduang tu ndak rancak. Pambukak tuduang urang namonyo. Kalau tu lah samo jo mancilok. Ndak bara beda. Jadi sabalun disilahkan awak urang makan, walaupun ado makanan tu di muko awak, aniang se awak. Ko maaf sia, kalau mudareknyo nan ka tibo dek awak mah, kok tibo malang nan ka tibo lah. Jadi, ko umpamo ko nak dibaso urang, awak minum kopi. Kopi tu kopi sia, ya kan? Antah kopi ko lalu isi jo urang jo racun tu ah. Tubuah. Baduno sajo mulai tu. Jangkang awak di nagari urang. Ya kan? Jadi, sabalun urang mampersilahkan awak, jan awak pernah awak makan-makan atau minum. Tapi kalau lah nyo silakan kan jo urang awak, minum lah Da, makan lah Da, makan lah Diak, sagalo macam, berarti lah bakarilan nyo namonyo. Lah, jadi ikhlas nyo bagi awak. Selanjutnyo. Dulu cuci tangan sabalun nan tuo. Cuci. Dulu cuci tangan sabalun nan tuo. Di sinan tu lataknyo sopan santun kalau di Minangkabau. Awak misalnyo makan di alek, atau di mandoa. Lah jaleh awak ketek dari urang. Siap makan tu lamak tu cuci tangan. Tu barokok lai. Berarti tak ado sopan santun, tak maharagoi urang namonyo, Pak. Ya. Baa nak maharagoi urang, dek karano bakecek tadi, kalau nan makan nan tuo tu dulu, kasudahan tunggu dulu nan tuo baliak. Sebab dimakan awak bajamba model tu juo, dimakan awak urang ka mandoa-mandoa kan ado model tu nah. Nah, dulu lah nan tuo dulu, nah, baru nan tuo, nan mudo. Abih ko lah cuci tangan nan tuo, beko baru dulu nan mudo cuci tangan. Jadi ado sopan santun awak, ado taratik awak ka nan tuo, maharagoinyo namonyo. Lah, lanjutnyo.